Bafarisi ba mo tlisetsa mosadi ya tshwereng a boka mme ba mmeile hare ba re ho yena moruti mosadi ena o tshwere a boka jwale Moshe o re laetse molaong ho tlepetsa ba jwalo ka majwe na wena o reng ba bua jwalo ba moleka le ho bona seo ba ka mo ngosang ka sona empa Yesu o na ngola fatshe ka monwana a inamile mme ka hobane ba ne ba phehella ho mmotsa a inamoloha a re ho bona ya senang sebe ho lona ebe yena ya qalang ho mmetsa ka lejwe a ndo boela a inama a nna ngola fatshe itse ba ne ba utlwa polelo eo ba kgalemelwa ke matshwalo a bona mme ba tswa ba sala le morao ho qala ka baholo ho qetella ka ba morao mme Yesu a siuwa a llotse mosadi a ntse a eme hare yaba Yesu ba inamoloha mme ya re ha bona se motho e re mosadi fela a re ho yena mosadi ba mosibale ba hao ba kaina na ho motho ya utswileng a re ha ho motho morana Yesu a re ho yena le nna ke utswe ha ke utswe ya mmuske wa boela o etsa sebe lebitso la morena Jesu Kriste le bokwe amen ke rata ho bua le lona kgutshwanyane ka molaetsa o reng ntho e ntle e entsweng ke baheteng fela e hlola dikereke tse ngata ntho e ntle e entsweng ke baheteng empa e hlola dikereke tse ngata ha re kwa le mahlo a rona ntate Modimo ke mohau fela o kgethile mo fa motho gore motho a bue lebitsong la hao a bue lentswe la hao o ka iketsetsa mosebetsi ona ka mokgwa o feletseng empa ka lebaka la lerato la hao fela o kgethile le motho a newe monyetla o jwalo kona ke o fumane le bosiu bona ke kopa o nthusa ho sebedisa ka boikokobetso ka hlompho e tshwanelang lebitso la hao ke kopa ho be jwalo ka Jesu Kriste morena amen ha re dileng fatshe lebitso la morena Jesu Kriste le bokwe ke se lebitso la morena Jesu Kriste le bokwe amen a ke tseba nna teng tutla ntumella ha ke a tlwaela hore ra ke le pulpiting jwale ke tlo tloha pulpiting ke tla kgutla ha ke ya qetelong ya ditaba tsa ka amen ke rata ho bua le lona ka seo ke reng ntho ena e ntle e entswe ke baheteng empa ka mabaka a itseng kereke e hloleha hangata ho etsa ntho eo ke efeng moruti Mabutswane Bibele e re ka letsatsi le leng bangodi le bafarisi ba tshwara Bibele re mosadi ba mo fumana a boka jwale ha ba mo tshwere ba na le molao wa Moshe o reng mang kapa mang ya ka fumanwang ka tsela yeo nne yenwa a fumanweng ka yona a tshepetswe ka majwe a otlwe ka majwe go fihlela a shwele ka mantswe a mang hang
ha ba tshwere meenwa nyewe e ne e wile hang ha ba tshwere meenwa meena o na tseba ore ke letsatsi la ka la go qetela lefatsheng ke a shwa ha ba tshwere meenwa meena o na tseba ore ha o sana ntho e ka e tswang ho fedile ka nna baheteni ba ntseng ntho e ntle e hlolang dikereke e re amen. Bibele ya hao le ya ka ere ha ba se ba tshwere meenwa ba lokela ho theohela puleng mo majwaneng mangata mo ba lo mo tlepisa teng empa batho ba hetene ba nka qeto yeo ha dikereke di ka enka ha dikolo di ka enka ha malapa a ka enka ha mmuso wa Lesotho ka enka Lesotho le ka fetoha lehodimo lefatsheng ha dikereke di ka etsa ntho e entswe ke bahetene bana dikereke di ka lokisa lefatshe leo le phela mo lona e re amen. Bibele e re ha ba tshwere meenwa ke ha ba sa ye mo molao wa Moshe o leng baeteng ke ha ba sa nke qeto yeo molao ba dumelang hore ba enke hore ba mo tlepise ka madi. Number 1 ho thwe ke ha ba monka ba tsamaya le yena ba mo isa ho Jesu. Ha dikereke di ka etsa tje tsa isa batho ho Jesu ha ba profeta ha ba apostola ha ba ruti ba matsatsi ana re ka sebetsa jwalo ka ba Farisi ba ra sebetsana le hore re ise batho ho Jesu ha o hloka hore Satane a ye lefing ha o hloka hore sibe se fesheng empa fela ha re ka isa batho ho Jesu ditaba di ka loka. O tse ba Farisi ba ke ha ba isa mosadi enwa ho Jesu te go ba o phatlalatsa mogotlong ka jeno hore ha re ka ba setšhaba ha re ka ba dikereke ha re ka ba dikhwaere ha re ka ba baruti ba mosebetsi wa rona ke hore ha re fumane motho a kula ha re fumane motho a tlamilwe ke sebe ha re fumane motho a tlamilwe ke bokgopo ebe mosebetsi wa rona ke ho isa batho ho Jesu ba eso ho Jesu batho ba ya lokoloha ho Jesu batho ba ya fola ho Jesu batho ba ya phela ho Jesu batho ba fumana kgotso ho Jesu bokamoso bo teng ho Jesu kgotso e teng ho Jesu katleho e teng ho Jesu matla a hlola mofutsana a teng ho Jesu matla a roba mademona a teng ho Jesu matla a lokisa malapa a teng ho Jesu monyako wa lehodimo o teng ho Jesu ho Jesu ho Jesu ho Jesu ho Jesu hallelujah ho Jesu. Bibele ba mo isa ho Jesu go ba ke le tse ka jeno ho Jesu tshepo e teng ho Jesu kgotso e teng ho Jesu kgalelo e teng ho Jesu lehodimo le teng ha le boko lebitso la Jesu ha le boko lebitso la Jesu ha le boko lebitso la Jesu le ipoletse Jesu a re ke nna tsela le nnete le bophelo ha hona motho ya ka tlang ntate ha e se ka nna monyako wa lehodimo o Jesu matla a phodiso
au Jesu kgotso ya malapa au Jesu bokamoso ba basha au Jesu bophelo ba kereke au Jesu bongwe ba setšhaba au Jesu matlanaga au Jesu o Jesu o Jesu o Jesu Bibili ke ha ba nka mmenwa ba ya liena ho Jesu e ringamela ha ke sona e ka ba pelong ya mmele o molitswa ha bona ba feta pula a bona ba feta mo batho ba bana ba bona e feteng yena a feta ke ba tla o tsomogotso more ha o ka nka Jesu o tlo feta mo batho ba shetseng ha o ka nka Jesu le fuleke tene batho wena o tla le shona ha o ka nka Jesu ditho ha go sa maluko wena o tla o pota ka thoko ha o ka nka Jesu matlabuloi o tla o pota ka thoko o Jesu haleluya Bibili iri ba mo isa ho Jesu e ka re mmeelwa ha ke fihla le godimong ke kopa ho kopana le yena ke batla ho motsa hore mme isa ho bana o feta dikubu tsa majwe mo basadi ba ka mwena ba tlipilitsweng teng wena o bona ba re haliye ha o bona o feta mo lula reng ha ke tsebe lona bosumona ke fitile mo batho ditjaka tsaka di wile mona teng ke fitile mo basotho ba bana ba wetseng teng gobane ka mogau wa modimo ke mofisa o Jesu le bosumona ke tlo jwetsa hore Jesu matla o feta bo sangoma Jesu matla o feta mathubela Jesu matla o feta bo satanisti Jesu matla o feta cancer Jesu matla o feta HIV Jesu matla o feta letulo Jesu matla o feta sijiso Jesu matla o feta miriana babaloi Jesu matla o feta chokolosi Biblia kare inelena maubani kera kashero ikawena kaosa filina alebakwe libisela Jesu alebakwe libisa na Jesu tunapeatinaka kia gente respetenti la gente kimurena luhatimunga kimurena lufasi kibua kanto ekusi kereke fela ba hetele ba yeza ba isamoshayinwa o Jesu ka di kereke di sabatu mabiso na sona ka di kereke di sabatu ba posola ba sona ka di kereke di sabatu ba profita ba bona ki ba tla utsho sumela re yana ni makriba afodu sana apuru sana ki Jesu fela ya kusilifu ya kusilibuka ki Jesu fela ya wewe kimutimo oile na sina eisamba tuwe wadimunga ki Jesu fela ki Jesu fela ki Jesu fela asime profite Mansupa ki Jesu fela asime profite Mohammed ki Jesu fela asime profite Buddha que Jesu fela assim Maria mufuriko que Jesu fela Biblia libiso dilemfela erinelwena que felo rodimo que libiso dena Jesu dihele ishamba libisoleo natemuna ashamba libisoleo satani ashamba libisoleo libisala Jesu alibagwe libisala Jesu Utuma hiteni ba ke habari re buisa ho Jesu
kopa ke le iketse se taba rona bosibo re isa ba se ba samaya mofarisi e mong ya na le late ha ke bona le ba ka se ba late mehla mofarisi ya na le late o tla matha riname o tla matha le ena a nkile pitla ya hae hobane o tlile go sona le ya tshwere wa tsona re batho ba mathilanta ba sa batho o tla ka majwele ha o kopana le ba habo ba ya mo a tswang teng jale ha re tletse re hore go bona go sa yo le lo molaela ka yo ba re butla hanyane a ke gona le molaela ka ba re butle kena la ni wena lwana kena ka morarula ya mona lwana no re se qetwa hore re se ga molaya re mo isa go Jesu Jesu ha kena ke bogotloma e ka re ka sontare re se qetori re sa batho go Jesu re se qetori batho bana ba na le tšhelete ya sena tšhelete re ba isa go Jesu ke re bophelo ba lesotho mo ka re ka isa batho go Jesu re dipaki mo mele mo tetori re ba isitse tšhankanenga ba gotlile ba sa fetoa re dipaki re ba tshetse ka madi a dikgotse tshweru ga ba fetola re dipaki re ba isitse mabitlena a bontata ba le mogolo ga la fela le jone botlena re gotlile le ena ga fetoa re dipaki gore re ba tlamme ka trapo tse tala mathekeng a bona ga ba fetoa re dipaki ga ba disitse senarolo ga ba disitse sakramente ga ba fetoa re dipaki ga ba isitse bonitelonga ga ba fetoa re ba isitse ya harena la mansuba ga ba fetoa obanina ya fetola ke Jesu ya fetola ke Jesu ha de bokwe bibisola Jesu ke ba hete e hlola dikereke e le Bibele ba ya tempele mo Jerusalem teng ha ba fihla tempele ba isa ntšhentšhe number 2 ha le boka lebiso la Jesu wa tsa le ja ka ba farisi ba ntate mogothi ke mo kopela mpa kene le godimo ko le ja ko mo tshwarantsa isa qeto ya mo firifilona ka ofela se ke mo kopela ke tsona da ke la mo ampa kene le godimo ha ba tshwa o ji hothi ke ha ba ya tempele yeo Jesu a le ho yona amen tempele tse di neng se di teng fela ba mo sa mo Jesu a le teng kereke ntse di le teng ya ho yeo Jesu a le mo kereke ntse di le teng ba tla mo Jesu a le teng o wa ga ba ntse ba wetsetsa ga o ba binele pina e re taba yaka lefatsheng ke o re ke rate Jesu ke o tsebisa ba Yesu ka thabo e bonang ho yena ga ba ntse ba o kgathatsa o ba binele pina oyo o ba na le suhle ga re ba kempuluho motho a fumane puluho o na le tsohle ga le boka lebiso la Jesu ba mo isa tempeleng yo Jesu aleluya amen ga fihla mo tale ba nne pa la bobedi ko ba hiteng ba ntse ntwe hlola dikereke amen ko ba se ka tsa mehlala ka batho ke mpe ke etse ditulosi ke ne le Jesu amen ha ba kena re ba di ha ba kena Jesu a le teng
ke a banka motho yo wa bona motshwaro amen motho e ke motshwaro ya ina amen akere hanga ga studio la tsaleka ke go se ba le kae Jesu ha fihla le motshwaro ho tswe ke ba mme ya hare ka sware in the middle ke ba be mo sedima bona ba ba ka nqa ke na le nna o ba hitse ba ntse ba yintse ha ke ka batsa yesa mogotlo matshwaro mo fa ke ga sitse ka mpa re thusa o nna ntse sa mo hawa ka mpa re thusa ao mo fa ke ha ba etsa jinana Jesu mani ke ba be mo sedima mo hore bona ba se ba pakeng sa bona tsa Jesu le mosadi gore ba re batla pakeng sa ho le Jesu ho ska ba motho pakeng sa ho le Jesu nsa mo profeta pakeng sa ho le Jesu ko sa mo apostola pakeng sa ho le Jesu ko sa bishopo pakeng sa ho le Jesu ko sa chelete pakeng sa ho le Jesu ko sa dingwalo la thuto pakeng sa ho le Jesu ha o ska ba litho pakeng sa hao le Jesu bona ba hitini ke ba isa pakeng sa mosadi na le Jesu ho ska ba next iskaba sacrament iskaba silalo iskaba prayer meeting iskaba misa iskaba metsi iskaba oli iskaba letswai iskaba mobu iskaba dithuli sa ka tlu ko iskaba siapao ba khona ka mpile ka nqe bona ntati mo go tswa ka ha le ka ba ka nqe ko le be ka nqe e be motho di Jesu ke ha ba le ka nqe ba etsetsa hore ha Jesu a bua le mosadi yo di se sa pota kae kae di tobe mosadi eno ka le tlo mona di tobe jale ke a ba bona ka di hlola mo ba eme mo ba shaka nqela go mme ba go ga Jesu mo ga Jesu bona ga ba ke le batho ba isang jwa bona ba no ba sa mosadi ko re ba tla wena o be pela hae go so le pela hae mo ga Jesu jale ba isang jwa boraro e ke rata ko meta pilo ba hiteni ba to go mo halalisa I can't believe it. I was trying to be what I saw. You're going to get Musaka to be better than I get Musaka. Ochi, Kia Alibu Jesu Mushe Urilates. But why is I'm going to United and say, about the piece of Gama? When I took tonight, be making a time. So, Ori. Mosho isere ba tlipitse ha qeta ba wena o re ntse ha ka phela jwalo o gore mo yana Jesu ke le ya ka ke tswe ke mona bana ba ntumedisi wena o re mo yana Jesu mai tutwa ka ke tswe ke hobane nna ke ka diaparo tse ntle jalo ka ba bang nna ya ikono tšhintšha wena o reng mogala Jesu ke lebaka ka ke tswe ke bone tse ke na le tenese ke kene ke mona lenyalo ntse le mpota ka thoko wena o reng mogala Jesu nna ke batla o tswe kerekeng hobane kereke mona remelwa ka bushume remelwa ka monehelo wena o reng ba batla maikutlo a Jesu ke kopa ka jeno ya bazalwana ba sa dumedisi ba tla maikutlo a
a Jesu tukuta kashime le abasabana basaurati batama ikuzo a Jesu mushanka wa mudimo na haiwa kereke haihuni satanuru ikwale batama ikuzo a Jesu batama ikuzo a Jesu baruti limakeni kamaraka basawata makani koloni nantekisa makama uto Jesu wenaurina hallelujah hallelujah Jesu wenaurina kuna haraka pila rebaka maikuto a Jesu na yakula na mena likiashwa wena Jesu rini Biblia isantuza seki wanale bikaufi wena Jesu rini bomeni bontade kabili mwana mosena sesari kisebeleza mutimo hauna laile lisati ne usatana nkwezina hata samaka wanyamisa ukwalidisela tsaka empana koyote hauwabima biliri kihatane kishaba Jesu wenaurima nakimozi nakihatezi nakiama hakisana maka wenaurima kabekimuzari amamena musuvulina ukabusalina kabekimuzari nikabali mashamuna amangatani Fatima nibitabi piyu tushusili fasi alibogwe nilisora Jesu wena uri ili bibiki habansi wabuha kiha Jesu aina asabashibi Amen. Dine kibusa moyo wangu na moyo wangu mwana Jesu nalibaiti babu ali winame ubani moyo wangu Jesu mkile koto ya roho mutana bitara winama kimusajiba mutwani shonji musajiba kaje swali kingali shonzarao kingama sadiao haina manna manana matwana khotoma hauna tana usabisisa ikina Jesu ujeni masabia hao Jesu ujeni sikhoba sahao Jesu ujeni mashamuna hao alipokweli usana Jesu alipokweli usana Jesu Biblia kali unasaina mafena unasaina mafena huti yanza mbora moyo halala na hali jesu huwena mona mona ingame moyo halala hali jesu huwena mona mona moyo halala hali jesu huwena mona mona Fisha white clothes. Hali haka ya funge. Sijali kesi ya luna. Iko hakika tamu na fea. Tukumojeza mchunguza tenuri. Kesi ya wefera wanajwali. Iko wanajwali. Iko mfasi. Iko wanajwali. Hojiza kata umona. Abapamisa soho. Abapamisa soho abarubona. Yasina msibi. How can he? I'm a little busy. Kama is in trouble for? Why hate? Why is in tuition and kereke? Kama is in trouble for? In kulama tukaji.
Biblia ka le re ba khalimelwa ke matswalo a bona. Ha Modimo ka le fa baetapele ba dipolotiki ba khalimelwa ke matswalo a bona. Ha Modimo ka le fa baruti ba khalimelwa ke matswalo a bona. Ha Modimo ka le fa maphutheho abatsha le batho ba baholo ba khalimelwa ke matswalo a bona. E le bebele batho ba khalimelwa. Jesu ha bua taba tse ngata, empa polelo ya Jesu fela ya tsosa matswalo a bona. Ke go ba ke le Jesu re le sotho le ka luka ha matswalo a batho a ka ba khalimela. Ke go ba ke le Jesu re mashodu a ka hutla ha ba ka ba khalimelwa ke matswalo a bona. Ke go ba ke le Jesu re baloi ba ka rwana le tokolosi ha ba ka ba khalimelwa ke matswalo a bona. Maphutheho kereke di kabila ha di ka ba le batho ba khalimelwa ke matswalo a bona. E le Bibili ba khalimelwa ke matswalo a bona. Yaba Bibili ntho bohlame ba yentse e go qala ka ya moholo ho ya monyane o ifumana mona hara ba hete ka jeno Satana o ilwantshitse sheba ka ra metsi a rona ha o sana moholo le ya monyane ho ya lekana ka jeno sheba ka ra diphutheho moruto le kana le phutheho ho lena mai wa botella e ka re ya lekana batsadi bana ba ya lekana maemo a mabe empa bana bona ba khalemetswe ke maswalo ke ba etsa tjena na ba banyane ke ba mena ka thoko ba ntse ba go ba baholo ba tswa itsa ba ka tautsa ba sala ke bana morao le suthu le ka phela ha hlomphe ka khutla hape. Ke go ba phatlalatsa ka sebete bosibone ke go ba lejesa ka sebete bosibone ha re lekane ke go ba pheta ha re lekane ka kereke ha re lekane boso ha re lekane la peng ha re lekane khairing ha re lekane putu ha re lekane hona ba ba holo ba banyane wa yona uhle onke le kara ba heteni ha o ka kereke ka jeno e ka re ya lekana ke le shano na Satane ha re lekane ha re lekane ha re lekane. O tswa khalimelo ke matswalo a bona ba tswa ba latellana ho fihlela ho setse mosadi enwa le Jesu fela. Bophelo ba kereke mo ha re ka sala le Jesu fela khotso ya mo ha o ka sala le Jesu fela ka tleo ya mo ha o ka sala le Jesu fela. Itsa Jesu a setse Jesu ba phamisa hloka la bobedi a re ba kae ba kusi ba hao me ba re ha o tla ka ba kusi ba ya me ba hitla a fumana hore ha ona le ya monga ba tsile dipitla tsa bona a ga ba tsile mo gae Jesu ba re lena ha ke utse empa ya o se wa boela wa etsa sebe ke batla re shebe tabena jona ha ke lo qetella ha mmeno a tswa ka tempeleng se kgakgatha sena se ne se mo suthumetsa se mo kolotlela a le ka pele se mo setse wa ntse se mo suthumetsa kgetlo lena ha sa tswa go Jesu e se le na tsamang ka morao bona ba se ka pele e se le na ba shebile se le na ba setse morao e be amen
ha iketsise go me go danya ke kwala molaetsa wa ka ke re batho ba neng ba utlwile gore mosadi no o tshwene batho ba neng ba tseba gore mosadi no lo tlepetswa ka madi hosane ba mo fumana sedibeng le yena a lo kgametsi se ka ka tsebe ya moya go utlwa ba re manyeo na dumela ba re ke a ego ha re utlwa eka e le bothata maobane ha re utlwa eka o tshwerwe gona ntse re ka ba o se o shwele utlwa mmino ka sekgowa dinapine reng amazing grace how sweet the sound that saved a wretch like me utlwa mmino a reng jo ngwaga wa modimo ke kwetsa e kaka nna e sa lo mphitlhela ke maketse fela ke utlwa mmeno a dinapine reng anti Jesu nampo ha ke lela jwang a mpitsa re ke tle ho yena ke fole matswalo ke utlwa mmeno a dinapine reng ha le lakatsa ho tseba ka moo ke phorositsweng mamelana ke le bolelela ke utlwa mmeno a dinapina a re ke qaile ho iketla tshepong ya lebodimo le bosuma le sa tsheya ka jeno go na le eno a tseba go fetola ditaba lebitso la hae ke Jesu le bosumona re tlile mafelo re tla mokgotlong go tla bolela gore go na le a le mong fela ya o lefu le mohlonipha ya o le bitla le mohlonipha ya o dipitla tsa ba o hloileng di mohlonipha o ntsa le tirong di ka jeno o ntsa na le matla o fodisa o ntsa na le matla o pholosa ke utlwa re tlomo go nna lona bohle ba kgathetse ba imelwang mme ke tla le imolla le bosuma ka jeno a ka fetola ditaba bophelong ba hao le bosuma ka jeno a ka sebetsa nyewe ya hao le bosuma ka jeno a ka o phamisa le rweleng le bosuma ka jeno a ka fodisa mafu a mmeleng wa hao le bosuma ka jeno o santsane re tlomo go nna lona bohle ba kgathetse ba imelwang mme ke tla le imolla le bosuma na o santsane re ke ntshitse matshwao wa ka wa go tlolela setšhaba ke a mema le bosuma na wa tshepagala o lokile ke modimo ha se ke letho o na le matla o tshwarela o na le matla o fodisa o na le matla o lopolla o na le matla o namolela o na le matla o sibeletsa dihele di a mo hlonipha le bitla di a mo hlonipha mademone ya mo hlonipha ke Jesu mera ya rata wa modimo ke Jesu ena le maqeba a le bakwe le busala Jesu ke utlwa mmeno a re go basadi ba bang le bua nnete ka be ke shwele le bua nnete ne ke a hlotse empa Jesu o nnamoletse e se ka utlwa Barabasi le yena ba re Barabasi re tseba le kena go se fapanong ka jeno a re eya empa Jesu o nnamoletse ke utlwa Saule le yena re ke hlorisitse kereke e ne
Kelele kishile Impasheso Unamulesi Kimpabasarwari Nesekilibukenga Impasheso Unamulesi Uhotowa Jesu wanamulela Jesu wafudisa Jesu waburuka Kimpabarichimiari Nekilisifofu Impasheso Onbisimasho Kinkamunayera Yanauminisirito Arinerukelebe Usekilinisena Impasheso Onamulezi Ninabusimana Ngabesekilisanbroi Mushabu Ngabesekilimanikena Impasheso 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 Emulima ukale mashwahai Ukale mashwahai Rétlicité Jésus Le bois que je sois dans le monde qui les rappelle les nabusu On a les moutons que la mona monnaie Usole karama so walibika Usole karama so walifu Jesu kona mwana la bana wa mujibu rapena Hona le watu wa gonsu wa busumona Hona le bana wa mujibu rapena Bana wa mujibu rapena Bana wa mujibu rapena Hona le watu wa shaka tabelo Hona kende mwana busayela Hallelujah, la fanroi, bufusa nema la paleso, Jesu nata, arata kisarate, ampona kisawanahale, ankupa kisawahale, utembana mudusha wapelala, maya wahala utembisuna, akodisa maya wahala lelana, urisilisitena, akodisa uruguluka utena, akodisa rekatula itena, tukapareme kama utona kaufela busuna. Harime kama utona kaufela. Kamata maya wahala lelana. Sebeza murana Jesu. Sebeza murana Jesu. Sebeza murana Jesu. Amapira mtatino, amapira meno, amapira muresa, amapira mshakareno. Mahodisa moya wana lelani. Mahodisa. Richiba tsela ya libika. Rekwala tsela ya chankana. Rekwala munyako wa dihene. Batho ba bolokere kene marele busa. Rataka pala bandere bosaya. Riene mokore bosaya la. Irebo bona bandere bosaya. Kerekene bosaya la. Irebo bona bandere bosaya. Ikarebo bona bandere bosaya. Irebo bona bosaya. Mewaka khaisi ya kantata waka wanesu Kimusuma wa ufona bona Kimusuma wa ulukulu abona Kimusuma wa utusa kimudimo Batu wakisuru utusa Nisaleha ya utusa Baisaneba ya utusa Nimukwali ya utusa Yana nimepima utewe Yeah, Jesus, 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 Jesus. Roba
matla o sedumele, re roba moya wa dibitla, re roba matla o sedumele ka lebitso la Jesu. Dihele di a lahlehelwa, dihele di a lahlehelwa, dihele di a lwisa bosibona, Satane a lwisa, mamela kereke, natamunatsa bosibona, natamunatsa maya, dihele di a swaba ka lebitso la Jesu. Give me Kimpetelfi, give me Alfi, give me Resanafi, give me Shanganafi, Yarutima Kusani, Busibana Linda, Janaka Sabio, Kia Hujesa, give us Harua, Wani Simena, give us Harua, Wani Hoburana, give us Harua, Wani Jokosena, Imposibana, Kibaliana, Omopisi, Kibalela, Ojesa, Kimani Simena. Kimambu subo hearing Jesu usinkhane kiyatimela kimambu subo nari Jesu mpuluse kiyatimela kimambu subo nari Jesu kitakaditsila kimweza dibi kimambu subo nari Jesu mkhatsoka madia hao wanari murutuma kutsani kibaka puluso ya moya waka kibaka khotso ya moya waka bana ba mutima rapela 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 Jesus. Jesus. When I read the symbol, Kinka Jesus. The symbol, Kinka Jesus. Hoshemote, Pamisani Salahau. Kinka Rapel. When I read Kinka Jesus, start saying to Pamisani so. Tunaona sasa Abrahamu mkima unafona uyapuliza uyalukua Pamisani Sarikerope Pamisani Sarikerope Pamisani Sarikerope tunaona sasa Abrahamu yeye ni Pamisani msibo yeye ni Pamisani jana chukupa Emilemu Pamisani so Skabandela mutemo Skabatsa mabaki Ruaka puluso Yamoya hao Tulipoisha Suleiman na khazina kama Yesu Sa Suleiman kapili Kwa kapili mkora pila Kwa khazina kama Yesu Kwa mkora pila Kwa Suleiman Kwa mkora pila Wanapa nisemiso Kwa mkora pila Skabandela mutemo Jesu utemisumo Kiri Jesu utemisumo Kari Satan hauna tikela misimu Yesu hauna tikela misimu Sibi hauna tikela misimu Batu umudi Kari Jesu komu pile Stawame na mutamunko Stawasana komu Kalibisa na Jesu Kalibisa na Jesu Bagabamuti Batise mbafite Barapele mbake Batise mbafite Barapele mbake Media polisanate Media polisanate Media lukulanate Bata
uJesu, mahle uJesu, mahle uJesu, mahle uJesu, mahle uJesu. Give me your beauty, give me rain, karibisha la Jesu. Batuse moya uhaladena ikawa na usalesi ubata ukhatisama ubata ukhatisama ubata ukhatisama bona le batho setso ka phoso mo hansari bina pinai. We make a special appeal, we are making a special request. Please come. Please come. Let's sing this song. To go out and get up and we are able to pull out how more. Yan and the appointment to the energies. Look, I get surely an art. I reserve in a just like our rappel. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. We're not cold. We're not cold. We're not cold. Yes. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Onse osi sapa. Rababana bandara na basaya. Rababana bandara na basaya. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus.